N sta txeu filís di resebe nhos li na nha podcast Fidju Fitisera, finalmenti. N sta filís di verdadi di konsigi poi es projetu li na rua. Li sta ben ser kontinuason di txeu konversa ki dja nu ten la na nha Insta, ki é Eu Karen Pacheco. Nton, pa ken ki ka konxe-m, ami é Karen Pacheco. Formada na Siências da Computação, dja N sta li na Brasil dja há 13 anu. Mi é di Ilha di Santiago, cidade da Praia. Uns 4 anu atrás, né, na anu di pandemia, 2020, N kumesa ta faze alguns vídeos na Insta ku propósitu di nu traze asuntus más sérius y asuntus ki nu ka ta krê toka nel na nos sosiedadi kabuverdianu. Nton, N kumesa ta mexe na fridas, na kuzas ki é txeu tabu pa nos. Más fokadu na tudu ki ta envolve kiston di jéneru, kiston di rasa, di klasi, di sosial komu un todu, di seksualidadi. Nton, N ta fala txeu na un lugar di di algen ki ta kistiona i nãu di un lugar prufisional, ou seja, mi é ka terapeuta, mi é ka sosióloga, mi é ka antropóloga. Ter vividu li na Brazil dja pa 13 anu traze-m txeu konsiénsia di kuzas ki N ka ta odjaba, ki N ka ta intendeba. É, enfin, nton é txeu di, di sai di, di nu faze es movimentu di sai di un bolha. Nton, N krê anplia más es diskuson, nton, nes lugar li, pa nu konsigi fala más avontadi. Óra ki N ta fala na plural, pamodi li N ka sa ta fala mi sô, nton tudu konversa txeu vês é kuzas ki dja algen dja manda-m la, la pa Insta ô até mésmu na dia-a-dia, pamodi N ta tenta. Fala na kes asuntu li, minis. Ami si N sta xintadu na meza di bar, un serveja nha frenti, nu pode fala di kalker kuza. Nton, é kel-li. I di forma rilaxadu, diskontraídu, kenha ki kenha ki stiver inpolgadu, panha bu vinhu, bu kafé, bu serveja na mumentu ki bu stiver, ô si na bu mumentu di banhu, na bu mumentu di faze un di pripara un kumida, tamu aí. Nton é kel-la. N ta spera ma nhos. Ta ben gosta. Oji N kre fala sobri autostima, tá? Nton, antis di más nada, N kre fla ma, na más na dia di oji, axu ki é txeu inportanti N pasa pa es, pa es pontu li, ma na dia di oji nu sta txeu kustumadu, inda más até dentu di podcast, di obi podcast undi bu sta ben obi sobri dikas di susésu, né, di coaches, di, di pesoas ki dja tene-l tudu ô. Ten un ideia ma ten el tudu, né? Pamodi kuzê ki é tudu? A ela aprofunda ela. Nton ali N ka sa ta ben fala di un lugar di algin ki dja konsigi, N ka sa ta ben fala sobri pasu a pasu pa bu faze tal kuza ki daí bu ta konsigi alkansa kel susésu, até purkê mi N ka ta kridita na kel-la, ok? Nton mi N ta fala di un lugar inkluzivi txeu vulnerável, tudu kistons ki N sa ben traze li pa nhos, ou seja, pa nu rifliti, pa pa kistiona, é pamodi mi N ta faze-l tanbê, ou alvês mésmu até di spiriénsias ki dja N pasa ki talvês nhos pode prende ku kel-la, enfin. Nton, é un tróka txeu na kel sentidu la. Ditu istu, oji ki N sta ben fala sobri autostima, nton ka sa ben ser kuzê ku pode faze pa bu eleva bu autostima, né? É faze xis, ípsilon, zê ki daí bu ta ten kel autostima super top ki tudu algen sa ta buska i tudu más. Prinsipalmenti di 4 anu pa li, N ta atxa si ki tevi más es movimentu di di influencers, di di coaches tanbe, nton tudu ta anda djuntu né, pamodi internet ten un ladu muitu bon, muitu puzitivu, pamodi nu ta konsigi ten kel-li, nu ta konsigi ten un troka interesanti, bu ta konsigi odja txeu konteúdu interesanti, ma tanbe ten txeu konteúdu ki né, ki más é un disservisu. Na kes últimus anus li, nu ta odja txeu livrus di autoajuda i di pesoas ta da dika di modi ki bu pode faze, né, pa bu autostima, prinsipalmenti voltadu pa mulher, né? Pa mudjer ki é nos, ki é pontu más vulnerável di, di tudu kel kiston li, né? Inton, sin, N ta atxa ma nu ta trata autostima di un forma muitu razu. N ta atxa ma é tratadu di un forma muitu bobu até. N sabe da un izénplu, ok? N ta nun inpreza ki N ta trabadjaba a 4 anu atras, justamenti. Nton foi anu di pandemia, era era grupu di nu ben fala sobri kel-li, sobri kel-la, nu ben troka ideias di livru, kuzê ki nu pode faze. I kel grupu éra ku tudu mudjeris di kel ária, ok? Nton éra grupu di es poi tudu mudjeris la di ária, ah, nu ben troka spiriénsia, nu ben fala kel-li kel-la. I un di kes motivason éra inpodera kes mudjer. I tantu forma ki bu pode pensa di inpodera mudjeris, né? Primeru é iduka, né? Idukason, konversa, konsientiza, politiza. Ma kuzê ki es pensa na primeru lugar é. Ora ku labanta, pasa un baton na kara, troka un ropa, poi un ropa bunitu, bu kumesa ta ta trabadja. Ah Kari, ma tanbe bu sa ta kritika, ma poxa, mi ora ki N ta faze kel-la N ta xinti dretu. Ma nhos ta konkorda ma el é razu? É razu dimás, pamodi timenti nu ka intende ma trata autostima é di déntu pa fóra, ka adianta poi baton vermelhu, ka adianta poi sapatu más karu ki bu ten, ka adianta bu sai bunitu kada dia un look diferenti, kunpra ropa tudu simana, poi silikoni i faze tratamentu na peli, faze kel-li kel-la, si pa déntu inda bu ka diskonstrui, si inda bu ka intende undi ki bu debe muda. Kel-la ka ker dizer ma mi é kóntra prusedimentu estétiku ô muda aparénsia ô poi un ropa bunitu. Pa kenha ki ka sa ta oia vídiu, N tene li un turbanti, N tene nha brinku di argola ki eu sénpri ta odja argola. N ta adora baton vermelhu, N ta atxa ma sin fórma di nu spresa através di nos ropa é é txeu inkrível, sabi? N ta atxa ma nu pode uza arti komu un todu sénpri a nos favor. Sô go ki kel-la ka ker dizer nada. Ka ker dizer absolutamenti nada. Bu pode sta ku un korpu kanpion, bu pode sta ku midjor ropa i es bes, ta, bu sta na M. N sa ivita fala palavron li. Nton ka ka ta adianta, ka ta adianta. Pamodi ta fika un kuza mutu, eu tô mutu bunita, nu sei ke, nha ultimu iPhone, nha kili kila, ma kabesa ka sta dretu. Kara, nton kuze ki ten ki ta faze? Nu ten ki ta kumesa pa li, pa kabesa. Nu ten ki ta kumesa pa kabesa. Autoestima é ta bai mutu más é kuze ki autoestima é kuze? Valor ki bu ta estima pa bu kabesa, autoestima, sertu? Literalmenti falandu. Nton si bo bu ka ta konsidera bu kabesa meresedora di di tudu né, di kuzas dretu, si bu ka ta konsidera bu kabesa meresedora di boas amizadis, di bons relasionamentu, di bons tratamentu, É, i kel-li N ka sa ta fala di bóka pa fóra. Pamodi di bóka pa fóra tudu algen nu pode ben xinta li i fla, Nau, pamodi ami ningen ka ta trata-m si, si asadu, pamodi ami N pode kel-li, kel-la. N sa ta fala rialmenti, si bo bu ka ta konsidera ma bu merese, ma bu merese tudu kel-la, ki valor ki bu ta da bu kabésa? Nton bu sa ta oia undi ki prublemátika di autostima ta bai, ki ta kumesa ta influensia tudu relasionamentu ki bu ten na bu vida, di bu trabadju, di bus namoradus, namoradas, di bus amigus, di familia, di npoi limiti, tudu kila sta relasionadu, ok? Oji en dia nu ta oja txeu algen di 30 i tal, 40 ta fla, kredu oji N ta xinti mutu midjor i gosi N sta ben fokadu na públiku fimininu mesmu. Pamodi é diferenti, né, nu sabe-l. Ma bu ta oja txeu mudjeris oji en dia, nu ta oja txeu mudjeris oji en dia di 30 i tal, 40 i tal anu ta fla, oji N ta xinti mutu más bunita di kandu ki mi éra 20, N tinha 20 anu. I xa fla-u, asves é ka pamodi fíziku, no é ka pamodi aparénsia, ma é pamodi autokonfiansa ki dja bu tene, sértu? Nton, li na nha podcast N krê traze txeu. Sima dja N fla, é ka é ka un toki, é ka di un ladu profisional, ma é di un ladu di nhas vivénsias, di nha spiriénsias, di konhisimentus ki N ten tanbê, ki N ta prokura sabe, di terapias ki N ta faze i tudu más. Nton, xa-m ben traze un bokadinhu nha nha pontu di vista, ok, di di pasa un bokadinhu di nha spiriénsia. Óra ki nu ta fala na autostima, nu ta pensa txeu na nu fíziku, né, na beléza, na bu aparénsia, etsétra. Ma poku nu ta fala di intelektual, ok. Nton asi, né, pa N faze un un briefing li, kuandu mi N era, né, kuandu N era mininu, kuandu N era adolesenti, N era super segura na kiston di di skola, né, pamodi N ta traba super bons notas, inbora N ka ta sforsa txeu pa kila, u ki é ka un bon aprendizadu, pamodi é txeu inportanti nu nu prende ten disiplina i tudu mas, mas enfin, né, konversa pa otu ora. Nton, N ta xintiba super dretu, un excelenti aluna i tal. Na Kabu Verdi, pa nu sabe kal ki é padron di beleza ki ta konsideradu, nton mi era, N staba dentu di kel padron di beleza, nton N tinha kel priviléjiu la di xinti bunita, di no sei ke i tal, nananã. Beleza. Kuandu mi ben pa Brazil ku 18 anu, kuza muda di figura, ok? Nton, até pela questão di N ka tinha kel priviléjiu ki N tinha na Kabu Verdi, di kiston rasial, ok? Nton dja N ka era konsideradu padron di beleza. Kabelu krespu i kaxeadu na dia di oji, né, anu 2024, dja ta uzadu más, dja nu sta pretu sa ta odjadu más komu bunitu, bu sa ta intendi? É, senpri nu foi bunitu, ma oji nu sa ta dadu más valor, ainda sin ku txeu kistons, ok? Ma na épuka, mi txiga na 2011, nton era pergunta, ah, pa bu ka ta liza bu kabelu, pamo bu ka ta liza bu kabelu, nunka N aliza nha kabelu, nunka N aliza, grasas a Deus. Ok. I kiston di skóla, N entra pa fakuldadi, é, i nu, nu ten ki ta intende u siginti, Pesoas, ora ki bu ka tive mesmu oportunidadi, ka izisti meritokrasia, nhos ka sta na mesmu nivel, ka ten. É ka un kiston di kapasidadi, ka un é ka un kiston di nha QI, nha ou falta di QI ou nha falta di intelijensia. Ma N xinti txeu difikuldadi na na inisiu di fakul. Na inisiu é ótimu, N xinti difikuldadi pontu nha universidadi interu. Kela foi txeu gatilhu pa mi pamodi. N ta pidiba, ai mamá, N kre volta, N kre volta, enfin. Ma, nton minis, a minha autoestima, ave Maria. Nton bu ta txiga nun lugar ki tipo, ok, na lugar ki N staba N era odjadu, na lugar ki N sta no, calma, ninguém liga pra mim, ninguém ka ta atxa-m bunita, ninguém ka ta atxa-m interesanti. Nu, i N ka sa ta fala nun kiston di validason, ah, nun kiston di tipo, N ten ki ta anda i tudu algen bate-m palma. É tipo algen ta spia-u stranhu. E algen ta spia-u ta ri, nton bu ta oia, né, mo ki rasismu ta konversa tanbe. Ma N kre foka li na parti di di studus, né. Nton, ku nha difikuldadi i tudu mas, alunus kuze ki es ta spia? Kolegas, né. Kenha ki é bon, nu ta txoma pa partisipa di nos grupu, kenha ki ka ka sa tra bon nota, ka ta distaka, nu ka meste txoma. Ok. Minis N ta da kabida-l, N ta studa, N ta studa, N ta pasa, yo, N ta intxiba saku di tudu monitor, né, monitor era tipo e alunus ki ta fika na skola ta splika otus alunus, es tinha mas konhisimentu tudu mas, enfin, es ta resebeba bolsa pa faze kila. N ta pasa dia interu la ta studa, mais prisizamenti kálkulu, programason i fízika, é kes ki mas da-m trabadju. Nton, ka foi pa falta di sforsu, ka foi pa falta di intelijénsia. Asi, N ta xintiba sima ki mi N ka ta pertenseba kela, né? Bu ta xinti nau pertensenti di tudu, pamodi li sin rapara ma N sa ta fala di rasa, di jéneru tanbe, pamodi N faze siênsias da konputason, nton txeu vês N éra úniku mudjer, ô nton éra mi ku más un. I N sa ta fala tanbe di di un kiston, xa pur si, intelektual, né? Ki N ka ta konsigiba akonpanhaba es. I kila pode kontise até ku ku alunus kotistas di di skolas di universidadi federal, é abrindo un parênteses li, kota, kotistas é pesoas ki ta entra pa kota, ou seja, pamo kiston di rasa ou ki studa na skola públika é ou ki tanbe é é é pobri, né, ou pa bu klasi sosial. Pamodi ki kila izisti? Pamodi bu ten ki ta é pa tenta faze un reparason istóriku, ou seja, já ki bo bu ka ten mesmu bu ka ten mesmu asesu, Bu ka ten mesmu asesu ki pesoas brankas, ki pesoas ku dinheru, ki pesoas, enfin, ki sta, ki skula na na un koléjiu partikular ten. Nton, nu ta tenta subi nhos li sin, nu ta da nhos más vaga pa nhos entra, ki ka ker dizer ma é pesoas ki ka ten kapasidadi ô ki ka ten intelijénsia, ma bu ka tevi mesmu nível di skolaridadi. I é inportanti traze kel pontu li, ki éra nha kazu tanbê, ok? Pamodi ensinu ki N tive na Kauverdi é ka mesmu ensinu ki un algen di skola partikular li tevi ô algen ki faze skola téknika, téknika dja é tékniku di fatu, munti algen dja ta txiga sabe programa, sabe faze kel-li, sabe faze kel-la, enfin. Nton, ya, nu ka tive mesmus asesu. Nton, tudu kel-la, minis, N ta xintiba algen más buru du mundu, N ta xintiba orível, tipu, N ka pertense a es lugar li, kel-li é ka pa mi i tal. Ok, riziliénsia over du over. Sempri la, i nu faze, i studa, i txora, i labanta, até ki kuza kumesa ta muda un bokadinhu. N kumesa ta parse más, N kumesa ta tra notas midjór. Ai Karen, vamos studa, ai Karen, kel-li, kel-la, ai Karen, não sei kê. Ok. Di vez en kuandu N ta partisipaba, óbviu, purki éra bon pa mi, má N ka ta xintiba avontadi na kel-la pamodi tipo, poxa, nhos sa ta spia-m gósi ki tipo, né, N ten algu a oferese a nhos. Má beleza, né, vida sigi. Só ki ainda sin senpri N ta xintiba ma N ka era pertensenti a kel lugar la y enfin. Aí N kumesa ta faze stájiu, né. Mininas, N ta lenbra kel kel dia li komu si fosi onten. Un minina ki nu entra fakuldadi djuntu y dja nu duranu koiaba pamodi nos, enfin, el e ba ta avansa, mi fika un bokadinhu más pa tras, nton é ka tudu aula ki nu tinha djuntu. E aí N ta lenbra ma eu dja N xoka, e fika xokada ku mi. N staba di ropa sosial injuada, né, taurina, minis, ami é super vaidosa. Ó ki N kre intrega, N ta intrega. Tanbe ó ki N ka kre nhos pode odja-m li ta faze es vídiu, pa ken ki sta oian na vídiu, N pode sta di pijama, tudu ben. Nton N staba di kamiza sosial, boton pá, kalsa sosial, kamiza dentu kalsa, na épuka N ta uzaba Sabrina inda, Sabrina né ki ta fladu. I mutu engrasadu yo. N ta trabadjaba nun banku, banku di investimentus, i N sta ku ókulis skuru, ah, inda pa ka mata. I oi es spian di riba baxu, fika ku boka abertu, si tipu, gente, quem é essa? Meninas, N ta impresionanti, né? Ou seja, tipu, es sa ta oiaba mi komu asi, du tipu, gosi bu sta respeitável. Nada ka muda na nos relason i tal, ma e xoka ku mi, né? Kel minina ki ta baba tudu uaia-uaia, du nada, staba la toda arumada, kel-li, kel-la. I ku ténpu, mi kumesa ta panha manha di kuzê ki é mora li na Niterói, né? N fla, N ta mora na Brazil há 13 anus, N ta mora na Niterói, ki é un sidadi di stadu di Riu di Janeru. Nton, ami N kumesa ta panha manha di kariokas, di niteroensi. Pa esas manha, N fla, N sta fika más malandru ki nhos. Nton, sima N ba ta trabadja kel nha autokonfiansa, N kumesa ta fika du tipu, Não gosi mi ki ka kre xinta ku nhos. Agora eu tô enjoada. Mi si na dia di oji algen fla, Karen, pamodi bu ta xinti? N ta fla, Bu ten razon. Pamodi ami si N ka xinti dja ningen más ka sen faze kela pa mi. Ma enfin. Pa kontinua linha nha nha linha do tempo. Beleza, ok. Eh, ah Karen, nton di la dja bu fika kanpion? Klaru ki nau, pamodi sima N fla na inísiu, é ka pamodi bu pui un ropa, pamodi bu pui un ókulus skuru ki autostima sa ben muda. Nton, N entra, N kumesa ta ta trabadja. Minis, N ten ki ta grava un epizódiu interu sobri mundu korporativu. Ka nhos dexa ningen ngana nhos pa kenha ki inda ka txiga kel parti la. É un mundu super ostil. É kuzas, é tipo, é un tal di pasa perna na kunpanheru, é un tal di puxa tapeti, é un tal di, asi, ami Karen ta ditesta. N ta trabadja na kel ti inda, na kel, na kel meiu li ti inda, e ta paga nhas konta, N ka sa ben faze, N ka sa ben panha kel kuza di, ai porque eu sou super grata ki sei lá o quê, nau. E ta paga nhas konta, N ta spera ma un dia N ta konsigi vira xavi. Pamodi ten kuza ki N ka ta dizeja nen pa nha pior inimigu. I pur isu ki N fla ma ta difikulta-m txeu obi sértus coach ta pâpia kómu si kel-la fósi susésu, né? Bu ten susésu é bu ser, sei lá, ser CEO di inpreza. Si é kel-la ki bu krê pa bu vida, beleza. Ma nhos ka ten noson di modi ki kel anbienti é tóksiku. Ok. Nton, N entra na kel anbienti la ki sénpri éra super konpetitivu. Mi N éra stajiária i tinha un otu tanbê. I kel otu el éra super bon. Ami N staba na nha primeru stájiu. Nton óra ki N ta ba tomaba feedback, ki éra si, é, Nau kara, nton, kel-li sta ta bai dretu i tal. Ma aí envés di tipu asi, nton ki tal nu trabadja na kes pontus li, nu nu pô-l komu un prósimu méta i tudu más, éra si. É, ya, kel-li sta fixi, ma tipu, pa bu ka ta faze asi, bu koi mó ki fulana di tal ta faze. Sénpri, né, ta kel kel rivalidadi entri mudjer. I Deus ki djuda. N ka tinha nun prubléma ku el, muitu pelu kontráriu, kara, N gostá txeu del, N gostá é ótimu, né, pasadu, nu nu perde kontatu. N gostá txeu del di verdadi, asi, tipu, nu ta studá djuntu, i el éra super bon, super bon, tantu é ki el fika la poku ténpu pamodi e roda, e bai otu inpréza, e ka sa ta gostá di la, pa bu ten noson. Nton, tudu bês éra kel-la. Ok, nton nhos imajina mo nha autostima sta, né? Universidadi, aquela coisa de N ka ta txaba, tipo, ah, N ka ta pertense a es lugar e não sei o quê, não sei o que lá. Kumesa ta, nha primeru trabadju, tipo, e es ta pagaba mi dretu, benefísius, não sei o quê, ma kel baki la, beleza. Dipôs un ténpu, N muda di stájiu, N bai pa otu stájiu, ki foi kel últimu ki N faze, di la N kontratadu. Nton, la, kuzê ki kontise? Nton, tipu, nhos sa ta intende modi ki kel-la ta ba ta konstrui ken ki nu é? Inteléktu, bu inteléktu, ki la na Kabu Verdi, N ta oiá nha kabésa komu un pesoa intelijenti, komu un pesoa rápidu di prende. Nton, ku ténpu li, kel kuza ba ta disfaze, pamodi bu ta kumesa ta kridita na kuzê ki otu algen sa ta fla-u. Mésmu ki ka abri bóka pa fla-u, ma na jéstu, na manera mó ki ta konporta, na manera di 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 odja-u invizível, di ka nxerga-u. Pesoas, tipu, nu sa ben fla, ah, ma ningen é ka obrigadu nxerga-u. N éra studanti, N éra aluna, N éra aluna, N éra stajiária. Nton, si ningen ka nxergaba mi, é kuzê ki é pa N faze? N sta na inísiu di inísiu di nha karera. Nton, óra ki tipu bu é invizível di tudu manera, tantu di kabésa, tantu di bu di bu fíziku sin, di bu aparénsia, di nada, é sima ki bu ka izisti. Pamó N sa ta fala di kel parti li, né, di skóla ku trabadju. Ave, óra ki N ta baba féstas di di kuzas di xopada i tal. Era nos ku nos, pamodi asi, bu ta sta nun anbienti ki maioria é branku, fidju, bu ka ta nen odjadu. I dja nu sabe ma nos preta nu ka ta brinka, bu pode bai belísima, intrega maior look, si bu sta na anbienti branku bu ka ta odjadu. I mi N ka tinha kel konsiénsia la na kel épuka. Kel-la N ben ganha konsiénsia mutu ténpu dipôs ki mi oji bu ta txoma-m pa N bai un rolê, si mi N ka ta bai. É ka pamodi meste pa ómi fika ta da nha riba. N sa ta fla nhos. N sa ta fla no sintidu di bu ta vira un pesoa invizível, bu ka interesanti di nada, no másimu bu é ezótika. No másimu un amiga ta aprizentou pa un xis algen ta fla, Gente, olha como ela é linda, é diferente, né? Bu é ezótika, bu ta bira un un arara, un arara azul. É kel-la. Nton, tipu, kel-la ka ten komu bu atxa ma bu ten inportánsia. I mi N sa ta fala mutu nu lugar di un mudjer preta, kabuverdiana, mora, ta mora na Brazil, N sabe di tudu priviléjiu ki N ten, inkluzivi di kor, pamodi nha ton di peli é más klaru. Ma kel-li tanbê é, é stória di txeu mudjer brazilera preta, preta retinta, preta parda, né, light skin, sima mi. Tudu ke bu ta pasa, ta pasa pa kel-la. So bu ta xinta 5 minutu ku es, es ta konta-u stória. Ok, beleza. I klaru ki na universidadi i na i na trabadju ka sa ba sirba diferenti. Nton, universidadi foi kela. I N ganha, N rekupera nha autoestima na universidadi? Nau. Ma N ta lenbra ben ma kuandu N ba aprizenta nha TCC, na kel tenpu dja N ta xintiba ma N era un pesoa komunikativa, pamodi ami N akridita nha vida interu ma N ka sabe aprizenta, ma N ka sabe fala. Si bu flaba mi oitu anu atras ma N sa ben staba frenti di un mikrofoni ta fala, N ta fla-u mintira. Ta fla jamais. Ami, kamera nha frenti, jamais. Pamodi pa N aprizenta trabadju, N ta dekorá testu, ok? N ta dekorá testu. Nton N ka ten menor kondisons di faze kel-la. Dja bo, di novu, ta kridita na kuzê ki algen ta flaba mi ma N éra, ok. Nton na universidadi, N ta lenbra ma kandu N ba, kandu N ba aprizenta nha TCC, i foi super interesanti, foi sobri testi di uzabilidadi na un feramenta ki éra voltadus pa pesoas surdas. Nton, mininas, ami, ami própi, no, ku serteza, si oji N ka ta fazeba siênsias da konputason, sei la, N ta fazeba komunikason, sosiolojia, algun otu kuza. Nton la, N sa ta, N sa ta mexeba ku algu sosial, né? É, ai, foi inkrível. Nton, N dumina kel asuntu. Ai, nha aprizentason foi inkrível. Ki nha ko-orientador, e fika xokadu ta spia-m, e fla-m, Kandu N odja-u primeru vês ki nu konversa, nu faze un runion na skada, mi i el ku nha orientador. Es éra koléga, né, dja es ta trabadja djuntu. E fla, N oi un minina tãu insegura, xintadu, sabi, tipu un. Un kuza si I odja i odja puténsia ki bu ten. Ma kuzê ki es sa ta flaba mi é ma universidadi torna-m kel pesoa la. Ma universidadi ka sobe splora poten tudu potensial ki N tinha. Pamodi nu meste responsabiliza pesoas sin. É institutus di desdi skóla primária, desdi sekundária, universidadi, inda más su txiga na na lugar di trabadju ki bo é stajiáriu, Tudu algen é responsável pa bu evoluson sin. I N ka sa ta tra bu responsabilidadi, so ki nu sa ta fala di algen di 18 anu, nu sa ta fala algen di 19 anu. Nton kuandu e fla-m kel kuza la, N emosiona txeu, oji dja N sa ta lenbra li dja N sta emosionadu. Emosiona txeu pamodi N fla si, karaka, tipu algen sa ta oia mi, algen sa ta valida mi di sertu forma, ne? Entri aspas. Nton, é, prontu, nton di la, pur izénplu, es kuza di, di, di fala pa públiku dja N kebra kel kuza. N fla, nau, N ta konsigi sin. Dôs mês dipôs, es txoma-m pa N ba da un palestra. N bai ba da es palestra komu é mulher negra na ária di TI. TI é Teknolojia da Informason. N bai, foi super nice, foi kanpion. Minis, N staba ladu di diretoris, di nusê ke, di nusê ke la. I mi N éra resén-kontratadu na un inpreza di telekumunikasons. Nton, tipu, ma N fala di nha vida pesoal, N fala di kuzê ki mi N pode agrega. Talvês N ka pode agrega tantu komu profisional, até purkê N sa ta kumesaba. Ma N kris agrega difikuldadi ki N tevi na universidadi interu. Nton, nhos sa ta intende ma até agora N ka fla, sin involve aparénsia, sin, né, di kiston di. di bu ka di bu ka enxergadu, ma ki maioria era manera ki N ka ta enxergaba nha valor, pamodi komu otus pesoas ka ta oiá nha valor, nton N ta fla, no, kel ki nhos sa ta fla é verdadi, né? Kara, nton, ma ki mumentu ki kela muda? Oji nton N sta kanpion? No, klaru ki no, ka sta kanpion. É, sima N fla nhos, é, mundu korporativu di verdadi é un mundu super violentu mesmu. N ta adimira txeu algen ki ta lida kel-la ku super fasilidadi. Nton é ma ten pesoas ki ta lida, mi pa mi é un difikuldadi i N ta konversa ku txeu pesoas ki tanbe é un difikuldadi. N ta spera ma ma sei la ô ta muda di anbienti ô kuzas ta midjora ô sinplismenti ta sai di kel ária la. Nton, pa data di oji, si N ka konversa ku nha kabésa, si N ka faze, si N ka kontinua na nha na nha terapia ta konversa ku nha kabésa, N ta kai na kel éru di duvida di nha kabésa, di ka inxerga nha valor. I talvês kel-li é mumentu ki sta ben entra más di konsedju, né? Karen, kuzê ku ta konsedja? Sima N fla, N ka ten komu da nhos pasu a pasu, ah, faze kel-li tudu dia ki ta midjora. Pamodi minis, é un altu i baxu ki ka ta kaba, é un altu i baxu ki ka ta kaba. Oji sin, né, é, ten, ten, sin, ten speransa pamodi oji sin N sta mutu midjor. Sin, N é mutu más é, konfianti na nha kabésa. Ten kuzas ki axu ki N ka ten nen autostima baxu i ten kuzas sin ki inda ta mexe txeu ku mi. Inkluzivi kiston di autoimajen, né, é. É, inkluzivi, kiston di tipu, N panha un trabadju novu, N fla si, ai, N ta kumesa ta duvida di nha kabésa, N ta kumesa ta atxa ma mi é ka kapás. I txeu ves dja N prova ma sin, ma mi é kapás. I tudu ben tanbê bu ka sabe tudu, tudu ben bu ka ser super bon na tudu kuza, bu ta labanta mon, bu ta pidi ajuda, bu ta studa, bu ta faze, bu ta kontise. Ma nada di kel-li, bu autoimajen ka sa ba muda si bu ka trata kabésa. Minis, nhos faze terapia. Acho ki tudu episódio li ki N sa ben ten, N sa ben fla nhos kel-li, nhos faze terapia. N ta faze terapia há uns 4, 5 anu i inda N ten txeu kuza pa N trata, pa N rezolve. Nu ten txeu kuzas ki é di nos infánsia, nu ten kuzas ki nu prende déntu kaza, nu ten kuzas ki nu ta prendeba na rua, nu ten traumas ki é jerasional, kiston di rasa é ka un kuza ki nu sa ben, ki nu sa ta ben diskonstrui-l gósi li oji. Kel é kuzas ki pasa di txeu jerason. Nu ten traumas ki pasa di di parenti pa parenti, ki ben la di bu bizavó, di bu avó, di mai. N sa ta fala até nun nível ispiritual. Nhos sa ta intende? Nton ten txeu kuza ki nu ten ki ta trata di verdadi pa kebra padrons. Pamodi sosiedadi ki é patriarkal, ki é kapitalista, ou seja, e ta mira, e ten omi komu foku, né, é omi branku, padron, éteru, cis, éteronormativu, akela koiza toda. Es ki es ten komu foku prinsipal. Anos mudjer nu ta ben no sekundáriu, nu la la di baxu. Nos mudjer preta é últimu na pirámidi. Ora ku ben poi kiston di klasi, né, kiston sosial, kiston di seksualidadi, né, ou seja, kiston di orientason seksual, mo ta fika? Bu sa ta intende? Nton é txeu konplikadu, é txeu konplikadu. É ka, ten txeu kuzas ki ka ta dipende so di nos. Di novu, N sa ben faze krítika aos coaches ki ta pasa kes dika di forma razu. Ka ta adianta bu spia na spedju tudu dia bu fla bo bu é bunita, bu poi un baton vermelhu, bu poi bu Louboutin, nunka nen vi, so na filmi, bu poi bu bolsa di marka, kel-li kel-la, super bunita, txiga na skola di kamiza sosial, kalsa sosial, ókulus, si dentu di bo bo bu ta atxa ma bu ka ten valor, si dentu di bo bu ta atxa ma bu ka merese kel pozison na trabadju. Si dentu di bo bu ta atxa ma bu ka é meresedora di un bon relasionamentu trankuilu i di pas, si bu sta la sénpri ta involve ku algen ki ta pô-u pa baxu, ki ta fala mal di bo, sa fala gósi relasionamentu amorozu i amizadi, algen ki ta fala di bo pa mal mal di bo pa kósta, kaza ku un algen ki ta trai-u tudu santu dia, modi ki bu pode ten autostima dretu si bu maridu ka ta ruspeta-u, algen déntu bu kaza ki ta durmi bu ladu ka ta ruspeta-u, ta manxe ta trai-u? Bu, bu ten inseguransa peranti kel ómi la, bu ka ta kunfia nel. Modi ki bu ta ten autostima dretu? Splika-m. Nhos sa ta intende modi ki sosiedadi ta bai kóntra nos i ma nos, nos ki ten ki ta faze pa sai des lugar. Pamodi sosiedadi ka ta dexa baratu pa nos. Ka ta dexa baratu. I mi kel krítika li N ta faze, né, pa tudu, é, é tudu algen ki devia sta li. Na verdadi, ken ki devia sta ta obiba más kel-li Ken ki devia sta preokupadu na muda tudu kes tudu kes padron li é omi. É ken ki sta la di riba na na piramidi é omi, omi branku, pesoas brankas. Pamodi ami mo ki mo ki mi N pode xinti invizivel so pamodi ami é preta, pamodi mi é ka u padron. I odja ma dentu di mudjer preta ami é padron. I se un mudjer preta gorda mo ta faze? Gorda, pobri, ah? Un mudjer lesbika, un mudjer bi. Sa ta intende? Un ómi gay, un ómi bi, mó ta faze? Nton kel-li é algu ki bu ten ki ta pensa komu koletivu, ka ta adianta, ka ta adianta, ka ta adianta sô nos nu fadiga pa tenta muda kel-li. Nton, alén di faze terapia. É inportanti sin intende tudu kes movimentu li pamodi ki ta kontise, pamodi ki é interesanti indústria sa ta fla ma nhos sta gorda dimás, toma tal ramedi pa magrise. Gósi é Ozempic ki sta na moda. É faze, sei lá, prosedimentu estétiku i tal. Di novu, mi ka é kóntra, mi N ta atxa ma si bu ten algu na bo ki ta inkomoda-u, Bu kre, bu ten kondisons, bu ten dinheru pa bu paga pa bu faze, bu kre poi mama, bu kre tra mama, né, bu kre diminui, é un kiston di saúdi estétika tanbe, olha, kanpion. Ma nu rifliti antis pamodi ki nu sa ta faze kela, pamodi txeu kuzas, ah, txeu kuzas ta fazedu pamodi é moda i pamodi, ah, tudu mudjer sa ta faze, nton si ki sta bunitu. É so nu exemplus di BBB. É so nu exemplu di ex-BBB. Es ta ka sai, tudu es ta faze armonizason. Ken ki ka ten mama ta pui, ma difisilmenti algen ta entra la sen mama. É kel denti di lenti ki es ta ta tudu denti, i kel omis tanbe ta faze. Ta pui denti di lenti, ku mas ta stragou denti du ki otu kuza. Bu senti tudu algen ta faze izatamenti mesmu kuza ki es bes di onho purduan, bo ta julgandu sin, bu ta bati odju bu ta fla nen ka sta bunitu. Ne, nu foi nen pela estetika. Ma é kuzê? Pa preson, pa preson. Ah, bu sta gorda dimás. Tra, tra, tra. Lipoled, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Tipu, sta un izajeru di tudu kuza. Bu sa ta intende, sta tudu mutu over do over. Nton, é tudu algen ki ka sa ta pensa, bu ta ta bai, un tras di kel otu, na fila. Nu bai. Fulana faze, ok, xa-m bai. Ai, fulana faze, ok, xa-m bai tanbê. Nton, minis, é, nton tudu, kalker dika ki bu panha di livru, bu lê, sabe ma é razu. Sabe ma é razu. Terapia ki bu ten ki ta faze, ki bu sa ta faze, ki bu sa ben faze, ta volta la na pasadu, ta ba oia modi ki bu senpri bu trata bu kabesa, modi ki bu ta inxerga bu kabesa, modi ki bu mai bu pai ta trataba bo, modi ki bu ta faze, modi ki bu ta resebe kritikas, modi ki bu ta leba en konsiderason elojius i krítikas, né? Tipo, ah, algen ki ta fla, ah, bu sta super bunitu, algen ki ta fla, nah, N ka kurti. Tipo, si pa bo é sta txeu na 8 80, né? Bu ta fika txeu deslumbradu ku algen ki ta elojiou i bu ta fika super arazadu ku algen ki ta kritikou. É kes kuza la ki nu ten ki ta muda. Aí dipôs, ok, bu krê poi un baton, bu krê poi un kel-li, kel-la, olha, ótimu. Ma trata di kabésa primeru, sinon ninhun lugar ka ta bai. Bu intende? Pa nu ten autostima di un ómi branku. Minis, nu tevi, es só nu é pulítikus. Bolsonaro foi prizidenti. Splika-m, ah, splika-m mó ki un ómi di kel-la, un jumentu di kel-la, foi prizidenti. Na nos Kau Verdi mê nu ta oia tanbê txeu ku ta fla si, Kuzê ki bu sa ta faze na kel kargu la ki nada bu ka sa ta faze? Bu ka sa faze nada di útil. Bu ka ta fala nada ki presta. Má es sta la, es tene koraji. Nton óra ki N dadu algun kargu novu, N ta fla, Nau, kalma si, pamodi si es es ten koraji di faze, ami tanbê N ten. Koraji nau, N ten más du ki koraji, N ten kapasidadi. Pamodi pa kalker kuza ki N faze, N sabe ma N ten ki ta ser seis ves sénpri midjór du ki algen branku, du ki un kalker ómi, inda más ami ki é ária di di TI. Nton N sabe ma N sta ba xinta, N sta ba prende, N sta ba studa, N sta ba konsumi tudu konteúdu ki meste ki meste konsumi. N sta N ta trabadja fin di simana si meste trabadja fin di simana pa N pode intrega algu di kualidadi. I sta na nhos un notísia sábi, né? É. Pa nhos, pa nhos xinti un bokadinhu di speransa ma sima kuzas pode muda ku terapia, ku ténpu, ku maturidadi, ku bu kumesa ta odja bu kabésa, né, di, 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 di forma diferenti, sabi? Di kumesa ta fala ku bu kabésa ku txeu, di un forma diferenti. É, kel Karen di 18 anu ta sta super orgulhoza di Karen di oji, pô, sima N fla, N ka éra kapás di fazeba kel-li. I es anu ainda, foi marsu, di marsu pa abril, Na nha trabadju es es pon na un projetu novu komu PMO. Nton N ten ki ta lidera la, N ten ki ta faze parti di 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 jerensia di projetu i tudu mas. N sta ku txeu medu pamodi N fla Karen, pesoa ki staba na bu lugar é un jerenti, abo inda bo é sénior i kili i kila. I dos dia atras nha xefi odja algu ki monta ne ku numerus i tal pa pa konsigi odja undi ki prublema sta. I pa nu resolve prublema i pa nu anda pa nu konsigi entrega projetu. E fla, Cara, eu nunca tinha visto dessa forma. Ficou muito bom. Nton sa ta da tudu sertu, pamodi N sa ta faze kel ki N ten, kel ki ten ki ta faze. I si N ta konversa ku nha kabesa, po koraji, pamodi bu é bon. I si algen ka sa ta da-u valor, bu ta paga bus kuza bu ta bai. Ô nton bu ta trabadja más un bokadinhu, bu ta djunta bu dinheru dipôs bu ta bai. Bu sa ta intende? Nton kuzas ta kumesa ta muda. Algen ta kumesa te ta odja-u di forma diferenti pamodi é txeu persepson ki nu ten di nos kabesa ki nu ta pasa pa otu algen. Nton, di novu, dja bu odja modi ki é di dentu pa fora, ok? Nton, ka nu prioriza so. Estética, nu pensa di kiston intelektual sin, di bu xinti, N sa ta fala pa bo mudjer preta, xinti mudjer más poderoza du mundu, xinti más intilijenti du ki tudu algen, pon sabe ma bu é, sabe ma bu ta faze tudu kuza más di kel ki bu diviria. Ten bu autostima pa bu prende poi limiti na algen, pa bu prende bai inbora ora ki ka sa ta sirvi-u, ora ki relasionamentu sta mariadu i po ka atxa ma Kel ómi ki sta ta da-u poku, ma é kel-la ku debe fika ku el. Bu ta panha bus kuza, bu ta ba bu kaminhu. I é isu. N ta spera ma faze sintidu. Acho ki N falei bastanti. N ta spera ma nhos gosta i até prósimu epizódiu. Beju grandi pa nhos.